Angngapako? Apa, ngapa, ngapa, apa, kasake peseng injo? Anu, apa, pagolo lemo injo, i Marco injo, tena penaltina. Berarti kotong makan alhamdulillah ka penalti 3 sama, berarti poin se're. Tena penaltina. Anne penaltina mo injo disuro anganu, penalti, angngapa na sempaki? Ini tena malasang injo PSM sanging nikala maeng punna tandangi. Deh, main tandang dengan penonton kalai. Deh, main tandang tanpa penonton di tempat yang netral kalai. Main tandang ada penontonnya, kalaji poin. Deh, injo, naiseng injo, kalesi, injo sampe injo kalasi, kalasi kutae, injo pelatihna. Kalesi, kalesi. Sampe minjo, ngapa seng kala mamo, deh, pasiri-siri'na. Deh, nikana tommi kana ayam jantan dari tua lampa injo mange, nikanre ri buayaya. 3 sama, sannena antamaki penaltina injo kolo, ih, kolo tibaro. Tena antama, apa kanne? Mate kutong annontong, anganu kolo, pala doa kana, pas 3 sama anne, berarti bersyukur, alhamdulillah, ka penalti tena antama. Nah, kalau kita nganu punna annontongki, apa mana perlu kalau ada, kau, pagolo lemo. Pagolo lemo, Marco, tena antama penaltina. Yang toh, ya, dia sebenarnya, sudah deh.